be thum be ka nom nge. Insung khosung a thi joute, na vang ngai jin vil ni um ponte. Chun nu na nung dingin o, Joba nang ngailun hi tang mo. Lai dung jai din thei uvin, ahung lut thei thei hung lut ben lai uvin lang. Hanmol phat gon toh in simdoh inge. Phat patna taona hi CS Chairman pu in Pathen henga taona nei ding tin. Hiche nei jou teng le. Program in ga khel jam ute. Apang langa la tonsot songpi chu ana sao din. Hiche vahchoi la sa jou teng ule. Pu Paulun Vatican Chingdai Baptist Church aman Pathen henga taona nei le, aman taona nei jou jou teng le. Minister pa pha pai pai in. Tuin program pang langa, houbung la number 19 chu, ipin, ana sakhom tu te. Pathen thangvahna nei ute. Alungsetna maipui uva tonsot, tonsotna hingjing ka Pau ngaitah van Pathen. Nei lungsetnau, nei ngailutna ho jal in, tuni nikho, nikho loupi tah te hon nei musah uva. Chuteng le adih dah jong, insung mite hon ka sopi teni vet eidalhahna chungchang uva. Abu khu melchihna ding le hetjingna dinga ngailutna song atunpi ho. Ahisapu lamkai nu noiya hong thei dinga phat pha neipeh jal uvin nangma kahin thangvah uvin ahi. Phat bih chomcha kakimanchahna diuva Pakai Lhagao in neilhat khompi uva. Ka phat bih chomcha sung nangma umpina jal a kachai theina diuva. Phat ho hin keiho jouse nakhut a kahung kilhandoh uva. Eihu, eihu pu ka Pakai u Jesu mina kahung tao e. Officer pa ma phat min ta pe. Pathen thu in, nabol jouseu Pathen loupina ding jengin bol un, tia eiseipeh dungjui uvin, tuni nikho hin aum talou, ingailut tau, Pi Nengkhochen Haokip le Pu Jangkhou Haokip, avui khu chung lhana insung miten amani mel a mu jing ding le ingailutnau vetsahna hiche Pathen semsa songphong ho ahin tunpi nau, kin ibolnauva jong hin phat masapen in loupina le jabolna Pathen chang hen lang. Aphattheibohna achate, insung mite le tuna kikhom ho jouse chunga hung jing tahen. Pathen lekhabu theng simdoh ing kating, Hebrai bung 2 chang 9 chun, Pathen lungset vanga mi jousen tahsa thina atoh cheh ding ahi. Thina atoh tah jeh a chu, choiatna le loupina lallukhuh a kihem ding ahi. Pathen thangvahna um hen. Tunia in Haosapi, chule Pu Jangkhou, amani hi tahsa lamdol a idoh ahin. Pathen lungset jal a tahsa thina atoh ahi ti hi seidoh nom ve. Ajeh chu thina kiti hi Pathen in angailut achate ho lhagao gam a ikou nau ahi. Thina umlou ahile Pathen koma ikile thei talou ding ahi na. Tua chu hiche thina jal a hi Pathen koma tonsot a choldo dinga ikikou nau tahsa thina jal in Pathen in thangvah uvin ahi. Bible chang khat sim ding kati. Tonsot Pathen chenna chu nangma chenna mun ahi. Anoiya ho jong hi abanjang chun akolchah jinge. Tunia lhansong idopi teniu hi tonsot a Pathen chenna vanmun a hi tonsot a cheng lhon ta ding ahi ti jong Pathen in thangvah uvin ahi. Hichun Psalm number la David in, Pakai nangin mihem hi leivui nanuhisah jin, vo mihem chate leivui soh kit tauvin nati. Hichun mihem in tahsa thina itoh teng le Pathen program dungjuiya hi tahsa thina itoh ahi. Thina itoh chu itobang lamdol a itoh ding um chu Pathen tohgon ahipoi. Ahinla Pathen tohgon chu mihem in tahsa thina khat beh itoh ding ti pa hi ahi na hi. Hichun thina jal a hi Pathen in angailut chate eikou ahi ti chu imu uvin. Lhansong kiphupi, kidopi kiti hi achesa, ahinla amulimsa te ho hi insung mite ho in kangailu jing uve, kalungthim sunga kamil jou pouve ti gelna a, amaho mel a mu dinga hi avui khu sunga hi hiche lhansong hi ina dopi u ahi. Tunin jong hiche inu le isopipau Jangkhou amani lhansong idopi nauva jong hin insung mite ngailutna avel a suhlanga aum jeh jong Pathen in thangvah uvin ahi. Sopi deitah te, Pathen thu isimdoh u le ijah u toh kilhonin Pathen choiatna ding le aloupina kiphondoh be cheh na dinga hi Pathen lungsetna noiya insung miten tahsa thina toh masa, chang masa teni lhansong kiphupina mun ahile kivuina mun ahi. Hiche Pathen maicham ahilouva le amani geldoh jing na dinga isempeh u hiche song hi. Khonunga tua um, amol lensa teni in tahsa lim le mel a ana mu kha lou lai khonunga chate tute ho hin hiche song kitung teni ahin mu teng le, ama hi kapi hi ding ahin, ama hi kapa, kapu hi ding ahi ti ho hi ahin mu ding u ahi. Hichun amani khel a jong hiche song hi thusei a hung pang ding ahi jeh chun, tunin hiche chemasa ngailut um Pi Nengkhochen Haokip le Pu Jangho Haokip insung miten aiti chana amani mel a imu jing ding uva, ngailutna mel a mu dinga, hettohsah a pang dinga, Pathen semcha hiche song tompi itunpi u hi, tuni hin Pakai lhacha Reverend Jangkholen, Pastor KBC Gambih number 22 in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina hiche hi phondohna kahin nei tai. Masa in, vai hong kate. Ani hin hondohna nei masa u te kon taona thakhat imang kate o. Mel ni umlou. Nengkhochen Haokip, apen hi tarik 1 kum 1961. Athi ni tarik 9 lha 8 kum 2021. Wife of Jangkholun Haokip, Chief of L Chajang Village. Hinkho jouse hi Pakai a ahi. Ezekiel bung 18 chang 4. Minister Jangkholun ahin tun ti oi nai. Ahin dopi. Milun Jangkholun Haokip, insung mite. Son of Minister Reverend Jangkholen Haokip, Pastor KBC Gambih number 22. Tin, abanin, tilanga, Songa kisun thu in sim kate, mel ni umlou. Kasen Angkoi, Jangho Haokip. Apen ni, nisim 24, lha 12, 2064. Athi ni, nisim 7, lha 5, kum 2021. Kongso Laiten na khelin sa Somul Janglum sung kapu, kapu, kapu. Kum sot in mangin, mango, mango. Kum sot gobong mango. Nanung ting sun ngai melin mata nge. Ti chu ahin, kati long itun teni u hi Pakai anga lhadohna inei masang uvin. Hiche Pathen, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina kihongdoh, hiche lhanso teni hi. Koitabang suhkhel, bolkhel, tohkhel jal a suse subel um ahile, Pathen in ngaidam hen. Amavang hiche song kitung tin changa engset jeh ham, muset jeh ham, gitlou jeh ham a, hena sasa a suse bolse um ahile, Pathen in ama chung thu kan cha hen. Taona mang u te. Eingailu ka Pau Pathen, nangma hi nachate dinga kahung kondoh nau le kakile kit na ding u ka Pathen nahi jal in namin kathangvah. Hitichun phattheina bohna jal a pu le pate a kona hung kitungdoh, hung kisemdoh Chajang kho sunga hin, pute pate khanga pat in khosung vaipo ding, gamsung vetup dingin aban bana nangman ngansena nahin nei dungjuiyin, pu Pu Jangkholun ahin, Pi Nengkhochin ahin, amanin jong kho le veng hi ngailutna neitah le Pakai homtho tah in gamsung le kho le veng ahin vaihom lhon in. Ahin Pakai, amani lah hin Pi Nengkhochin hi nangma kouna ahung chang masa tan. Hichun hiche kouna achan masat hi nangma jal ahi jeh in jong kipa thu seiyin namin kathangvah e. Hichun adalhah aji le achate ho jouse, tute ho jouse hi Pakai, nangman tahsa le lhagao a dinga angaichat jouse vang le ham nangman pe dingin kataopi kit in ahi. Chule Pu Jangkho jong hin Pakai, tahsa thina ahin tun in. Hichun aman adalhah a insunga aji achate ho jouse nangman insung mipa hung pangin lang, nangman atahsa le lhagao a dinga angaichat jouse lhasam lou hel in hin pe bukim in tin kataopi kit in ahi. Tuni hin Pakai, hiche kasopi teni vuikhu chunga hin angailu insung mite ho jousen amani mel a mu jing ding hiche lumsong hi kahin dopi uvin. Pakai, hiche lumsong jal a hi insung mite na phattheibohna chan dingin kataopi kit in ahi. Vo Pakai, hichun hiche hi nangma loupi kiphondoh be chehna ahi a, chule nangma toh kiguijopna ahi theina dingin nangman hiche lhansong teni hi ahin dopi insung mite dingin phattheiboh tin nakhut thenga kalhan in ahi. Hitia chu kabol katoh ho jouse chunga hi loupi tah a nangma nahung chan a, naphattheibohna nachate jouse ahi dinga hi, hiti ho jouse hi nakhut thenga kahin lhan a, Pakai Jesu Christa mina kalhan ahi. Kipa umin, tuni hin phat achai lang hi, kan pa, kipa umin. Kipa umin, Minister pa kona kin loupi tah eichaipi jal uvin, ama jal pa Pathen thangvah in um hen lang. Tuin in lama kileu tin, in lhun teng le an jang amin jam hi lajin. Hoitobang phat in jo sanga chang jou lou, ahilou le special a kipe ding pa chu haosapu in jong phat an nei nalai ding ahin. Hijeh chun u le nao koi jong le kam cha cha houlim nom a le, i houlim kit kit thei nalai ti chu kan sei lou in tin. Tuin mipi jouse bonchauvin in lama ni.